Leviticus bung 3. Lemna thillat. Huan a thillat lemna thillat kithoihna ahi a, ganhon laka a lat leh Toupa maah a gensiat bei a lan ding ahi. A thillat lu tungah a khut a koih dia, kihoupihna biakbuk kongpi bulah a gou ding ahi. A gou ding. Aron tapa siamputen maitam kimvelah sisan a theh ding uhi. Lemna thillat kithoihna Toupa adia meia thillat a lan dia, a sungkua, a thau leh a gilbawm tengteng leh a kal nihte leh a tuam thau a phuk china om leh a sin tuam lam a kalte toh a kigawmin a suah ding ahi. Aron tapaten maitamah meia sing om tunga halmang thillat tunga a hal ding uhi. Hiai Toupa adia gimlim tak meia thillat ahi. Lemna thillat kithoihna a Toupa adia a thillat belam hon lakate ahihleh, a nu leng hita hen aw, a pa leng hita hen aw, gensiat bei a hih ding ahi. A thillat a belam nou a lat leh Toupa maah a lan ding ahi. A thillat lu tungah a khut a koih dinga, kihoupihna biakbuk kongpi ah a gou ding. Aron tapaten maitam kimvelah a sisan a theh ding uhi. Lemna thillat kithoihnate Toupa adia meia thillat a lan ding ahi. A thaute leh a meibul thau mahmah toh a tawnin a kawngguh tanin a la vek dinga, a sungkua thaute, a gilbawm tengtengte, a kal nihte leh a phuk china om, a thau tuam leh a sin tuam a lap, a kalte nangawn toh a suah ding ahi. Siampuin huai maitamah a hal dia, hiai Toupa adia meia thillat nek ding an siah ahi. A thillat kel ahihleh Toupa maah a lan ding ahi. A lu tungah a khut a koih dinga, kihoupihna biakbuk kongah a gou ding. Aron tapaten maitam kimvelin sisan a theh ding uhi. A lat pen a lan dia, Toupa adia meia a thillat tak, a sungkua thau leh a gilbawm tengteng leh a kal nihte leh a phuk china om, a tuam thau leh a sin tuam lam a kalte toh nangawnin a suah ding ahi. Hiai siampuin maitamah a hal ding ahi. Gimlim dia meia thillat nek ding an siah ahi a, a thau tengteng Toupa a tuam ahi. Sathau hiam, sisan hiam na ne ding uh ahi kei chih na suante uh adingin a banbanin na tenna phot uah tangtawn a dan thuseh ahi ding, a chi hi.